Abi hoş geldin. Hocam hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Bugün Yan Oda dizisini konuşuyoruz abi. Star ekranlarında ekrana gelen, OGM'nin yapımcılığını üstlendiği, yönetmen koltuğunda Çağrı Bilal Ostuvalı'nın oturduğu, senaryosunu Mehmet Barış Günger'in yazdığı ve tabii ki hikayede Gülseren Buğdayıcıoğlu'nu gördüğümüz diziyi konuşuyoruz. Nasıl, beğendin mi diziyi? Halen incelemekte olduğum, uzun zamandır izlediğim bir dizinin ailelerin İstanbul'da olduğu bir hikayeyi anlattı sanki. Kardeşlerim dizisindeki birkaç oyuncuyu da diziye dahil ederek, Kemal Sam'la da işte Caner Cindor'u diziye dahil ederek aynı dizinin farklı renkte halini çekmişler gibime geldi. Yine iki aile arasında geçen bir yıl draması var. Bu dizide kültürel farklılıklar yerine daha ekonomik farklılıklar üzerinden bir ilerleyiş yapmışlar. Çok farklı bir şey izlemedim diğer Türk dizilerinde gördüğümden. En büyük sıkıntısı bence dizinin şu olmuş. Yani bu kadar iyi oyuncular varken elinde, hani çarşamba gününe koyacakken neden cumartesi gününe koydunuz? Çok saçma. Dizi aslında basın bültenlerinde dahi çarşamba günü yayınlanacak üstünden bir söylenti orada da dolaşıyordu. Fakat dizi cumartesi günü yayınlanma kararı aldı. Cumartesi çok riskli bir gün. Belli bir kitle zaten dışarıda vakit geçiriyor. Tatil günü olduğu için. Asıl problem Gönül Dağı gibi sezonlardır oranın sahibinin olması. Çünkü ne herhangi bir reyting düşüşü var o dizide, ne herhangi bir diziden oraya kayış var. Yani orası tek başına iktidar aslında Gönül Dağı. Cumartesini komple kaplamış durumda. Tabii eski rakibi Kardeşlerim de cumartesi günü rekabet etmeye çalışıyor ama bu sezon devam edemeyecek. Çünkü çok düşürdü reytingleri. Çok kan kaybetti. Ya tabii bu noktada cumartesi tercihini pek anlayamadım ben. Yani böyle bir dizi kurup bunu çarşamba yayınlamak varken cumartesi bilemedim yani. Dilersen bir oyunculara göz atalım. Şevval Sam Sevgi karakteriyle, Caner Cindoruk, Fikret Alabey karakteriyle, Onur Seyit Yaran Taylan karakteriyle, Derya Pınar Ak'ta Şelale karakteriyle karşımıza çıkıyor. Zaten bu 4 karakter ana çatışmayı belirleyecek karakterler. Tabii onun dışında Nazan Kesal'ı, Melek Baykal'ı, Nezaket Erdem'i ve Derya Karadaş'ı da dizide görüyoruz. Ya peki bu dizi bize diğer dizilerden ne farklı şeyler vaat ediyor? Yani ne anlatıyor kısaca, bize özetle? Abi dizinin konusu şu şekilde. Kariyere düşüşe geçmiş bir program sunucusu olan Sevgi Ersoy'un iş adamı Fikret Alabey ile birlikte evlenmesiyle ikinci baharını yaşamak isteyen bu çiftin ailelerinin de bu sürece dahil olmasını izliyoruz. Bu evlilik birbirinden farklı iki aile aynı evin çatısı altında topluyor aslında. İçinde birçok karakterin olduğu bir çatışma seyrediyoruz. Bu dizide aslında çok farklı bir şey olmuyor baktığımızda. Yine işte aileleri tarafından sınırlandırılan karakterler var. Bir de tabii ki de bir yasak aşk herhalde başlayacak. Onu da görmüştük ilk bölüm sonunda da. Yavaştan onlar bir iki baş kardeşmiş gibi davranacaklar birbirlerine ama sonra herhalde birbirlerinden hoşlanmaya da başlayacaklar. Çapkın bir karakterimiz var yine Ferit'e benzeyen. İşte hani böyle zengin bir ailede büyümüş, daha havalı ve daha böyle çarpık ilişkilerin de içerisinde bulunan. Onun dedesi değil, babaannesi var. Evet, onun babaannesi var ve gerçekten aynı şekilde bir güçlü. Diğer tarafa bakıyoruz. Yine bir kardeşi olan Seyran'a benzeyen bir karakter var ama Antep'ten değil bu sefer, normal bir AB kitlesindeki bir aileden büyümüşler. Bunların anneleri aslında kariyerinde çok zirvedeymiş. Daha sonrasında tam düşüşe geçtiği noktada da Caner Cindor'un karakteriyle bir noktada bir yolları kesişiyor ve herkesten gizli bir şekilde nikahlanıyorlar. Nikahlanmanın da büyük ihtimal bir arka planı vardır. Çünkü bu bölümde de hani çok gördük. Ama herhalde aralarında bir aşk evliliği var ama bunun nispet yaparcasına ailelerine bunu gidip açıklamalarında falan demek ki iki ailede de bir baskı neticesiyle bunun yapıldığını görüyoruz. Onun altyapılarını göreceğiz. Dizi şu ana kadar bize çok fazla ilk iki bölüm özelinde çok hikaye açmadı. Çünkü bunu da kasıtlı olarak yapıyor dizi sürelerinin uzun olmasından dolayı. Şimdi tabii dizideki en önemli diziyi seyrettirecek gündem maddesi Şelale ile Taylan'ın arasındaki durum. Derya Pınar Ak'la Onur Seyit Yaran'ın canlandırdığı bu iki karakter zaten tanıtımlardan itibaren özellikle sosyal medya mecralarında yeni bir şip gibi karşımıza çıktı. Fakat ben bu bölümde şunu fark ettim. Derya Pınar Ak yaşı itibariyle Onur Seyit Yaran'dan hem küçük olması, bir de ekranda da birbirleriyle baktığımızda büyük küçük olarak fazla göze batmasından dolayı sanki ben direkt bu aşk mevzularına girecekler gibi göremedim. Çünkü biraz riskli geldi bana. Özellikle yaş durumundan dolayı. Yani bu dizi eğer devam edebilirse, ki bu reytinglerle zor ama, ancak ben şunu fark ettim. Özellikle bu iki karakter hemen sevgili olacak karakterler değil. Yani bu bir uzun bir sündürülmesi lazım. Bir 20-30 bölümleri, belki hani sezon finali, yeni sezon olursa ki yeni sezondan sonraki bölümlerde falan bence gitmesi lazım. Çünkü biraz bunların olabilmesi zor gibi geldi. Çünkü o ikisinin uyumunu ben abi kardeş uyumu gibi hissettim. İlk bölümde de biraz ona bulunuldu yani, işte sen araba sürmeyi biliyor musun falan tarzında. Taylan'ın bir esprisi falan vardı. Zaten Taylan'ın hali hazırda bir yani sevgilisi var. Onun haricinde hatta bir tane daha var. Bir tane daha görüştüğü kişi de var. Yani bu aslında o abi kardeş mevzusu veya abi kardeş mevzusu ilerleyen bölümlerde bahsettiğin gibi sezon hikayesine yayılacak şekilde ilerleyecektir bence. Ama ben şunu
hemen hissettim özellikle ikinci bölümde. Şu vardı yani, özellikle Taylan'ın sevgilisinin Şelale'yi kıskanmasıyla beraber sanki onun zemini ufak ufak örülmeye başladı. Bana geçmedi yani Taylan Şelale. Daha bana abi kardeş gibi. Çünkü o atışmaları sanki biraz da o sevgililik boyutuna bayağı zaman varmış gibi geldi. Ya bence de öyle, yine bir işte Seyran Ferit Pelin üçgeni gibi bir şey yaratmaya çalışmış Mehmet Barış Günger, orada tutan formülden ilerlemiş 2 sezon özelinde. Belki de çocuk ondan ilk başlarda çok hoşlanmaz ama dediğimiz gibi Şelale'nin bu süreç içerisinde yavaş yavaş ondan yandaki odadaki kardeşinden hoşlanmaya başladığını görebiliriz. İlginç yani, bu da aralarında kan bağı olmasa da yine aynı ailenin içerisindeki bir çarpık ilişki izlediğimiz bir dizi olacak. Yani şunu söylemek istiyorum, tabii izleyicilerimiz ne düşünür bilmiyorum ama ben özellikle fragmanlarda sanki hani bu iki karakterin, bu iki çiftin güzel bir ship yaratabileceğini düşünmüştüm. Fakat diziyi izledikten sonra bu ikinci bölümü de artık geride bıraktığımızda şunu fark ettim. Ben pek o vibe'ı alamadım ya. Ya ben dizide şeyi çok alamadım abi. Bana çok böyle devam ettirecekmiş, kendisine çok fazla inanılmaz izletecekmiş bir hava verdirmedi bana ilk iki bölüm. Ya işte sırtını tamamen bu ilişkiye dayayacak. Ya dizi tamamen bu şekilde ilerleyecek, öyle gözüküyor. Sakla Beni'de de o üçlü ilişki üzerinden ilerliyorlardı. Yani OGM'de birazcık bu sezon bunu çok fazla görmeye başladık. Yani hani Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikaye konseptleri hep buraya doğru ilerliyor. Hani tamam, dizi süreleri uzun, anlıyoruz da ya abi hani niye hep mesela aşk üçgenlerinden ana karakterlerin hikayelerini full izlemek zorundayız? Tabii ki de olsun bunlar. Ama bir noktada da senin ana hikayen daha farklı yerlere de gitsin yani. Çok farklı bir şey izleyelim. O yüzden dedim ya, farklı bir şey vaat ettirmemesi güçlü bir rakibinin olduğu günde, AB kitlesini çok takip etmediği, dışarıda olduğu bir günde bu diziyi kim izleyeceğe getiriyor bir noktada. Yani bu diziyi sanki editler götürecek gibi geldi bana. Yani özellikle TikTok'ta ve Instagram'daki edit kitlesi sanki bu diziyi takip edecek gibi ama bu takip muhabbeti de sanki işin YouTube tarafına kayacak gibi. Dizi sanki YouTube'da takip edilmeye devam edecek. Çünkü ekranlarda ben çok büyük bir şey vaat ettiğini göremedim. Zaten hikaye açısından senin de dediğin gibi yani Yalı Çapkını, Sakla Beni gibi dizilere çok paralel, yani hiçbir farkı yok adeta. Ya bu noktada da yani yeni bir şey vaat etmeyen bu diziden biz ne bekleyelim, onu niye izleyelim de dedirtiyor. Sadece Şelale ile Taylan karakteri için mi izleyecek seyirci, ki bence şu an için hiç olmadı orası yani o nokta. Bilemedim yani, bence ömrü çok uzun bir dizi olmayacak. Çok yaz dizisi havası yok mu? Bak, oyuncu kastını bir yere koyuyorum. Çok kaliteli bir oyuncu kadrosu var ama bana çok fazla böyle Temmuz başında başlamış bir dizi gibi geldi. Hani yaz ortasında sezona girmiş bir dizi gibi geldi hikayesi bakımından. Yani hani o açıdan ben de zamanlama olarak manidar buluyorum. Gün olarak da manidar buluyorum. İsmi güzel. Benim çok hoşuma gitti Yanoğlu fikri falan. Ama hani derinlik açısından kötü buldum. Bir de artık bence ben hep söylüyorum, Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikaye tarzı hem bıktık hem de o gemiye zarar vermeye başladı bence. Hani tamam, ortada da kendisi bir noktada ama artık biraz bence kendisini geri plana atması ve yeni fikirlere ön ayak olması gerektiğini düşünüyorum. Ya tabii şunu söylemek lazım. Kırmızı Oda diye bir dizi izledik ve bu dizide bir sürü farklı hikaye seyrettik ve içinde üçlü olmayan hikayelerdi bunlar. Yani Gülseren Budayıcıoğlu'nun elinde bence tonla yalı draması olmayan karakter bazlı hikayeler olduğunu ben düşünüyorum ki kendisi kaç senedir bu mesleği yapıyor. Bence bu noktada OGM'nin bir toplantı yapıp önümüzdeki sezonlarda artık Gülseren Budayıcıoğlu'nun karakterlerin ön plana çıktığı, çok fazla üçgenin, çok fazla aşkın olmadığı karakterlerin yükselişini gördüğümüz dizi projelerini tekrar gündeme alması gerektiğini düşünüyorum ben. Neden böyle diyoruz? Çünkü ben bir dizi başlasa ilk 2 dakikada ben OGM işi olduğunu anlıyorum. Bunu değiştirmesi lazım. Tahmin edilemezlik getirmesi lazım. Sizler de yorumlarda yan odayla alakalı fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Teşekkürler abi. Ben teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Dizileri incelemeye devam ediyoruz ara sıra. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.